Jung jotono saimano government ni rules eba khaba kerono jung jotono tui tongo tei tuina bonango phiaba o government no bini kerono bo shak sabai nai tongongke norok tamu wan songnai abo haino kaisa mangpli kasai phaimani norok nuguin man khana video kaisa viral ngi tongmani neungma bisingo khoroksa youtuber hatar hasini phainai neungmani bisingo je video khai phurungmani tei abo shimiya abo bebaksa bo chini tripurani sinimung eba khaba triprashani sinimung risha rignai nobo pasra hanai samani jung nugui mankha o je pasra hani sinimung rnai abo tripura hasinin khoroksa borok phiaba oma haike triprasaroni sentiment no thongmani nugui tini Tripura Tourism Department ni thani memorandum ya farani thangka DSF Town Committee ni adong rok tei borok sai khnar kha government bike rule snamka abo chung saimia phiaba Tripura hasini borok si neungma bisingo video photo tu saimia angke phatar hasini kaisa blogger phaine bike tu saitong chung saimia Tripura hasini borok no o video de sanani elo darkha naria eba khaba phatar hasini no roi darkha neungma bisingo video snamni abo to saimia phiaba omhai jodino ungya omhai rule sramjagi angkake o video no delete khainang tung ungya ke teibu choba ong khone ni saikhanarka DSF ni adong rok Tini DSF Agartala Town Committee under the guidance of Tini President Somrat Deborma, the General Secretary Hamul Damatia, Tini Borong Bonang Bongni guidance by Tini Tourism Department of Paika. Since Simon Tanai, Quakin Domo social media or Kaisha video viral language money, the Tini Numa, the Tini Bubagra Songni, Quick Light Hamani Zagawa, Bishingo heritage ke has ramjang mani phatar hasne borok phaya jaga phai chini siri city hukum kumurun borok sini saiman wa jaga theka a jaga wa khoroksa blogger bo jaga wa visit khana thangpuru bona jaga wa kaisa tabuti guest hisabe bona state government bona permission dikasing saimia Bishingo jehetu video khanya ni allow kare jeng saimano jin tiprahani lukoroni bagai phana buni bagai phano a jaga wa bo jebaba video khaika Bini channel ti jing nugui mangka tei logiwo chini tiprani chini dignai rong no bo miss way ti tlang ya bono di successful khaimo jing nukha so omono tungtini khnawi belai kha khamka kha khamun bagai jingtini tourism department director emal bagai phaimani unfortunately tourism department director out of station jing deputy director ba malaikha malai chini jing memorandum submit khlaia chini singmung khai jehetu tourism department tiprahani lukurun bagai nyo samung khlai tongoba Bong ni guideline no ki kuno guideline tora tong je phatar hasne boron bagi khai bisingo video allow tongo tipra hasne lukurong bagi khai bisingo video khane allow kari jodi kuno amti guidelines tongo hangka hangkai tourism department omono clarify nang thon sini omono bong sing appeal khlai kya jodi buni bagi bo video khane allow tongo tipra hani lukurong bagi tangi video khane allow kari jodi hangka hangkai equality maintain khanyane jingomo borong tini sabuka omo hai gotona jodi kari hangkai omo hai gotona buskang sal tang thon Tai, je video a borok bini channel ya karmani a video no borok ni tourism department ni phasing through te borok bono inform khai video delete khainang tun hne chengbong no koi mungri khaiya tambai